di hamu. Ai tutu masih teor pinompar tutu. Ninna boru nami. 490. 93. Hampir 500 pinomparmu, pinompar ni namboru nami. Jadi sai hupingkiri, anggiat tung boi. Anggo pardangkagamon songon iba, ai otik do i da Tuhan. Angka dakdanak di iba lima do. Alai nang pe songon i. Asa anggiat dilehon songon dos ni rohamuna on di angka pinompar hi sogot. Jala tiur songon on muse dipaborhat angka pinompar hian. Ingot hamu. Ingot hamu di harorongki ganup tongkin do au ro. Olo, na tulang. Manang aha pe ulaonmuna ro do au. Alai dilehon Tuhanta dope hipasa sahat tu sonari. Ai anggo umurhu nian nga tong goyang, 82 taon au. Jadi alai dilehon Tuhan dope. Jadi barang songon dia pe, huboan do ulos tolu. Hasahatanna. Sada ma i tu utusan ni anak. Sada ma i utusan ni boru. Sada ma i utusan ni sude pahompu sian anak do sian boru. Songon i ma. Anggiat tung marlundu di hamu hahipason, hahorason, tu sada ni roha. Tiur ni pingkiran, tiur ni roha. Di sinading ni namboru nami on. Songon i ma pandohan nami. Pasahat hita ma eme si na marlundu i. Tajalo, i dia hamu angka boru i. Tajalo si boru ni marhulak. Uduti ma tulang. Anak ni namborumu. Sanggup ma sude, sada panjaloan do da sude angka amang da. Nama, na tulang. Pasanggup ma musik ni boru. Ni on ma, tulang. Pasanggup ma da. Wah. Ni on ma musik ni hami na marhahamaranggi atas sapomparan ni Ompu Nakubang. I do. Olo. Songon i pe haroro nami, tuatua ni on, tuatua nami on, boru nami on. On dok nami, angka nangkaningan. Nga ganjang be umur ni on, dainang on. Marpangidoan do hami, ingkon lobi ganjang ma umur ni angka pinomparna di tingki ro, jala di tingki on angka pansarianmuna, las tabut di sini. Tua ma dohonon nami. Barintang ma inna pagabe, manjalo sitadoan. Arimuna ma gabe, pinompar ni on, namboru nami on, asal ma tongtong hamu masipaolooloan. Mauliate. Baen, baen na tulang. Alana, dihuthon angka anggingkon au. Olo. Dihuthon pahompungku au. Olo na tulang. Baenonmuna do da. Silas roha ni angka anggingkon, angka pahompungkon. Na huboan on. Oh. Ni on ma somba na gok. Di tulang nami Silaban. Jalo ma, tulang jo. Ni on ma hasahatan na balga di pariban nami. Jalo, jalo ma jo. Sekalian ma sude. Pasahat ma sude. Jadi songon i ma. Di hamu na tulang nami. Rap dohot na tulang nami. Tu songon i pe na boi nuaeng pasahat hami. Sian tudu tu di bagori paon las marroha di badanmuna. Las marroha di badanmuna. Terima kasih, Ibu Boya, deh. Mauliate gabe jala horas, horas ma inna. Na mangudut, mangudut tu son. Pasahat hami partingkian tu hulahula nami. Mulai sian sijalo parsiat. I ma raja i marga Silaban. Pangalaman ni damang siangkangan. Pamereng ma jo situasi, anggo panggoraku sahali do marsiat. I do hamu makan. Molo adong gabe naung tamereng situasi, molo naung memadai do, baru kita kurangi do. Wah. Di hamuna hulahula nami, raja i marga Silaban. Pangalaman ita, dah masih kangen. Di hita hulahula marga Silaban. Ima di na marujung ngolu ni natuatuanta on na tahaholongi. Ro hami son ima sian atas nama hulahula pangolian, amangboru. Santabi marga Silaban do na mangkatahon. Ro hami dison hulahula pangolian. Ima na laho pasahathon eme na marlundu. Sai anggiat ma tutu tu joloan on. Sai marlundu ma panghorasan tumpakon ni Tuhanta di hamu saluhutna di hapudian ni dainang on. Ima langsung ma. Jadi di hamu angka inanami pasahat hamu ma parbue pir tu pamoruonta. Jalo hamu, jalo hamu.